Iya tabi peninga nyadi selamat betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu nyadi endang munyi ku aku. Aku sigi tetap datai becherita merindang kita seagi-agi bisi peluang, bisi maya, bisi masa enda ngeleka keruai tang enti nadai peluang kati ku enggau tinggal ke meh maya ke bisi pengawa. Kebuah aku ke nyebut munyi tu pegila angka aku enda ulih ngenatai kediri becherita ngagai kita. Au bisi pengawa ke deluar din nyadi minta ampun au aku madah tumu ngambi ke kita ke enda sigi rindu ke cherita enda ibuh nganti meh pegila sema aku ulih angka maka malam tang enti nyu lelak nadai ga ulih ngenatai kediri nyadi sehari tu enggau naka ulih meh aku merindang kitai au nyadi. Ngambika kitai enda entu balat enda masau peluang kena becherita, aku terus ka nampungka kita cherita Jabing ba tusun ke 16. Ah sebedau becherita aku ka bepesan ngagai bala kita iya ke endang sigi rinduka cherita tu laban. Ba aku ditu, nyau kurang enda cherita ke bisi semina tinggal dua iti iya ke empai entu dibacha aku enda iya nya cherita Jalak enggau cherita Limping. Nyadi enti kita asai-asai bisi cherita ka dibagi ka dikunsi dipansut ke ngah channel aku tau kita ngirum ke iya tumu nengah FB aku ngagai messenger ngambika. Ulih da tusi aku ngagai kita ditu au madah kita enti kita udah ngirum ke nya lalu ngambi ulih bejaku bekuntik ngena telefon meh au endur kita ngirum ke cherita nya ngagai aku tauka email kita aku ulih print iya nyadi baka orang bukai nya meh au nyamai. Enggai ke kitai putus ila enti cherita tu udah mih dibacha aku laban ka nipih enda udah. Aku tu puas mansai kulu kili begiga ke orang iya ke bisi cherita ke ka dibagi. Tang iya ke semak-semak tu nyau udah mih arap ke bala menyadi ke bisi betemu enggau bala bukai ga ulih mega ngenatai ke pesan ngagai bala orang bukai ngambi kitai enda putus pia ku aku. Nyadi peninga. Au, aku terus ka nampung ke kitai cherita Jabing ba tusun ke 16 tu. Nyadi tusun ke 15 nyin kemari cherita Jabing tu dileka ka aku naka bala sida Jubin Jimau iya ke napat ke rumah ke dikayau sida suba. Ha laban enda mujur tau sebut enda mujur sida semina dua igi aja pala. Ulih sida iya maya nya ngalahka menua munsuh tu. Laban munsuh tu kenu ku cherita ukai baka munsuh ke selalu dalahka orang lama tu lain munsuh ditu endang bansa iya ke besai pala magang munsuh ditu. Nyadi Jubin enggau Jimau ke bulih pala suba orang ke jaga kuta disumpit seduai nya. Tang resia nya delalaika seduai iya. Bisi tu ditemu kebuah tu disebut kitai ba cherita tu ila kita ninga iya bekeni ko jalai cherita tu ditemu dua iko nya ke nipu bala sida suba. Nyadi udah dua iko tu ke mumpung pala munsuh dua iko sida iya. Bala sida ke bukai bepantap dua iku tu ngerari kediri naban kepala nya. Mayuh bala sida iya mati laban munsuh ba rumah nya suba. Nyadi iya ke ulih ngerari kediri nya ke enggau sida tu pulai. Nyadi sekali tu sida iya ka bebalas ambih orang ke nebai sida tu. Orang ke ari Sekerang, rumah sida Sempurai, rumah sida Lupun, rumah sida Gara endang depadah ke magang-magang. Kenu ko. Nyadi pia mega rumah Belayung sida semenua iya tu, rumah Bunya enggau rumah Bubut. Rumah Geramung ja dikelaung ke Jimbun seduai Jimbau maya ke bepadah nya. Nyo nama deh datai sida din nganti maya ke chukup endur ka ngalah ke rumah laban kuta udah dipeda rapit amat. Nyadi maya nya enda meh. Jubin enggau Jimau tu takut laban bala ke mayuh. Dia mesida iya lalu bela besertai mansang ngagai kuta munsuh kia. Kenu ko cherita. Nya nama deh maya sida ke mansang ngagai kuta munsuh. Iya meh datai semak kuta munsuh dia. Peda. Munsuh ke jaga kuta bisi meniga iko. Angka ninga sida iya kini bekedumu lalu pansut munsuh tang munsuh enda manyung pansut ari mua kuta nya leh ka meda orang ke bemunyi nyu bekedumu bisi didinga ka nentu ke iya menya kini. Tang enda jugau ga Jubin seduai Jimau enggau bala sida. Tuai rumah Sempurai kenu ko iya ke ba mua lalu tikau ke sida enggau sangkuh. Orang nya nyenguk aja enta deh deh. Enda nemu iya ke munsuh enggau ukai nentu ke iya tang lalu udah laban sida enda sempat manyung. Munsuh ke jaga kuta bisi meniga iko kenu ko pama ga laban sida iya. Nyadi kenu ko cherita Jubin seduai Jimbau lalu niri ke jari madah ke sida iya. Kira madah ke mujur meh nya. Enda jugau meh nya. Lalu ngedal ke lengan ngedal ke duko ke dipegai iya nya. Kenu ko nya. Nyadi nama deh lalu niki meh sida iya. Nyadi niki sida iya ke rumah kenu ko cherita uma siap meh nyai. rumah nya. Nyadi maya sida ke niki ke rumah, orang ke tinduk sebelah ruai nya, nya ke delaban sida. Nyau bekedarup mutai ke sebelah ruai laban bala sida ke mayuh orang pelalu begau. Nya ga bela enggai alah ari pangan diri pama ke ngayau mulau ke nya ka bedengah deh. Lalu berumban belanda ngagai ruai ke setak-setak nadai ngira orang ke ari bilik deh. Nyadi nyau ragak utai nya. Nyadi iya ke ba ruai amat meh ulih sida tang ukai semua orang nya udah nemu angkat meh orang rari lalu ngelaban iya ke rari-rari iya ke ngelaban-ngelaban iya ke manyung-manyung udah nya baru orang pansut ari bilik. Kenu ko cherita rumah laban ke uma sia pemanjai sida iya besatup enggau orang dia amat pama orang dia. Nyadi pia mega orang bukai kala enda tu enggau ngayau lebih agi sida ke begulai enggau jabing. Nyamai-nyamai ngelaban munsuh tang meh sekali tu kenu ko cherita tak bendar amat pedih ngulih ke siko iya udah bela ngadang penya. Iya ke nyamai dipantap sida tadi orang ke agi tinduk orang ke enda ngadang ba mua kuta nyamai sida iya bulih. Tang tu iya nyudah angkat magang-magang. Sida iya kenu ko lama enda terebah siko. Nyadi sida iya bekenya ga. Iya menyau lama bisi ga sida rebah. Iya me nyau kepuas bisi ga rebah. Kenu ko nyau kerebak tawas ari sida iya bisi ke bepuluh iko udah rebah dipelaba ka aja nya laban meda nyau jarang deh. Nyadi. Munsuh ke ba rumah nya mayuh ga udah dengah sida iya sekali tak nyau tawas amat ari kenu ko cherita. Orang ke ba rumah nya sida ga bepantap ba ruai ba tanju tedanjak ke orang ba rumah nya peda sida iya siko meh munsuh iya ke bangat besai dipeda sida iya. Kenu ko cherita kering. Pendiau munsuh nya tadi lalu nganjak sida iya tak nadai siko sida ulih mansang ke mua danjak ke munsuh nya. Nyo nyu surut surut sida ke tanah kenu ko danjak ke munsuh nya. Nama deh pesaup ke sida iya meh munsuh nya tadi. Tang meh bangat enda alah besai iya. Pala iya nya disebut sida iya ka bebesai agi ari pala munsuh iya ke udah ulih sida iya nya. Ngurang bukai enta dek besai ga sema ke mesai sintung dara ngi ato ka bebesai agi. Pala iya ke simpe. Simpe pala iya to. Keno ko nah. Enda jai enda manah gamal neh pendiau orang tu. Tang meh kering. Nyadi nya meh orang ke nganjak sida iya. Makin lama makin merurut, makin lama makin merurut. Sida iya danjak ke orang nya tadi. Nyadi orang nya tak lama enda bepupuh ngelaban sida tak nadai nunjuk kediri empu lelak. Kenu ko cherita nya ensepi utai te bangat enda alah. Alu ka ngasak amat Jubin enggau Jimau tu besaup ngelaban munsuh ke besai enti tadi. Laban nya iya ke nyengala kering dipeda sida iya. Enti seduai enda ngelaban tu sapa orang bukai ke dikarap. Kenu ko nya meda baka nya dia meh seduai menyadi lalu ka seretai ngentak sangkuh mandam sangkuh ngagai munsuh nya. Munsuh nya lanchat amat ke bangat tak enda ulih kena. Nyo nama deh benung seduai ngentak ke sangkuh. Angka nyu keranjul meh ngejimau tadi. Peda jimau udah alu rebah laban munsuh nya tadi. Nyadi munsuh nya pan lalu manjung empai nemu pilus pia deh ku iya nya. Oh pilus nama munsuh ke kering tegal besai tadi. Sepi asai pia deh ko. Nyadi besai panjung pilus nya. Sida ke bukai ninga Pilus nya ke mayung kenu ko cherita lalu rari kediri. Agi mayuh enda munsuh ke agi idup empai ulih bunuh sida iya tang taja baka nya angka bela udah lemi tulang munsuh bukai nya tadi. Tang iya ke madah kediri nama Pilus nya tadi agi ngering diri kenu ko udah iya ngentak mandam ke sangkuh. Ngagai Jimau. Nyadi Jimau nama nadai meh tudah Jimau nya. Nyadi meda Jimau nya tak mati kenu ko cherita nadai daya tudah Jubin deh menyadi iya nya mati. Perening iya bala ke iya ke bukai bela udah ngerari ke empu magang iya pen nyungau lari kenu ko nya. Nyadi maya sida ke lari enda ga. Munsuh ke nama Pilus ngagai sida iya. Laban rangka nyu beratika bala sida iya serumah mayuh ga nyu udah rebah. Kedua angka runding Pilus nya baka runding kitai ga takut ke munsuh bisi nikal ari bukai nemu ke bala orang kinu ke nembiak ke rumah. Laban tu nyu ba tengah laman. Iya enda ngagai orang nya agi ngipa dia enggai ke orang nya nikal. Kenu ko. Nya, nyadi maya iya ke ngipa dia anti iya meh angka orang ke bisi nikal tang nadai. Nadai nikal siko. Sapa ka berani nikal utai ngemesai-mesai nya utai ke laban. Nya nama deh bala sida Jubin iya ke ngerari kediri. Iya pan nadai daya ngelaban munsuh iya ke nama Pilus nya. Nyadi iya pan nyau lari. Bala iya ke bukai endang sigi udah dulu ngerari kediri. Nyau kepuas iya ke ngerari enggau sabak-sabak kenu ko nasib munsuh ke nama Pilus enda ngagai sida iya. Iya ke bukai nibuh sebut angka nya bela udah lelak bepantap. Ari lemai ari kemari sepagi-pagi nya sigi nadai jaku ngagai enti ngagai sigi nganyun diri mati. Nya derunding sida laban sida pan ngarap ke Pilus ngetan dia. Tang betul amat amat lari bala sida Jubin. Nyadi Jimau menyadi Jubin mati laban Pilus enti tadi. Nya nyadi nyu kira nadai meh musuh ngagai agi. Bala sida Jubin ke dulu ngelari kediri tadi lalu ngetu. Nyadi nyau lelak kini ngetu dia. Tang enda lama udah nya, nya sida iya bisi meda Jubin datai dia enggau sabak-sabak. Kenu ko cherita, Apu, bayak meda nya igat deh ulih ngerari kediri ni menyadi deh deh. Pia deh ku sida iya. Meda bisi meda sida nya tadi. Pilus nya ke udah mandam ke sangkuh ngagai Jimau nya. Tang sida enggai enda nanya mui nya ngagai Jubin. Nyadi Jubin lalu madah sida iya nadai meh menyadi aku nya. Mati laban munsuh ke nama Pilus. Enda alah meh nya. Besai amat. Nyadi nadai ku enggau meh. Nasib iya udah ka mati kiya. Ku jako. Ka bebalas ke pemati bala kami ke udah laban sida suba lebuh ngalah ke rumah tu. Tu kedua kali mayuh ga kitai tu enda memujul ngalah ke rumah munsuh tu au pilus ketuai munsuh dia. Nadai nemu ku enggau meh. Pia deh ko Jubin bejako enggau bala sida dia. Nyadi kenu ko cherita bisi sida ke bukai bekenang kasih amat meh kitai tu. Orang ke bangat dekarap kitai tau matak diri maya ke debai ngayau kitu. Pia deh ku sida iya, nama kebuah Igat Jabing te enda kala begetu. Diatu iya nyau matak diri. Pia deh ko sida iya bisi ga sida iya bekenang ke Jabing. Kenu ko nyadi maya nya Jubin enda bemunyi ninga sida nyebut. Jabing nama kebuah iya matak diri. Nyadi enggai nyadi meh Jubin nya madah sida utai baka nya simpan dalam ati aja. Tu endang penyalah Jubin enggau Jimbau empu. Laban ke malu alah ari Jabing, rumah sida Geramuang sigi enda dipadah ke seduai suba. Nya nama meh pulai meh sida iya enggau ati ke tusah laban bala ke mayuh tinggal ba menua munsuh dia. Sida iya tadi enti nitih ke mayuh enggau udah mati iya ke jaga kuta, iya ke tinduk deruai udah dengah sida iya tang enda ulih bai pala te. Orang agi ngelaban enggai nyadi bepumpung ke nya deh. Udah mati tumbuk sangkuh ke orang nyu ngelaban orang bukai ga. Nya kebuah sida iya nadai ngemai pala. Reti enda mujur meh sida tu dua kali. Nya. Nyadi maya sida ke pulai kenu ku cherita sida tu endang mulai kediri ngagai rumah kang kia magang-magang. Baum dia meh kira merindang orang ke ba rumah nya madah ke pengawa diri enda mujur meh ba sida ke dia. Nya. Nyadi enda ga ulih lama. Sida tu pia deh. Nyadi mulai kediri orang ke ari Skrang kenu ko bela mulai kediri empu Skrang. Nyadi kasih meh sida iya bisi tinggal bala sida tu tadi. Orang ari Rumah Lupun bisi tinggal ari Rumah Gara mayuh sida tinggal laban pilus nya deh. Laban orang bukai meh kedua iya. Nya. Nyadi pia mega orang ke Rumah Belayung bisi tinggal, Rumah Bubut bisi, Rumah Bunya bisi. Nyadi rumah kang nya pan bisi. Iya ke bangat ngenusah ati Jubin enda ngira orang bukai menyadi iya empu tinggal. Dua iku diri menyadi tu enti begulai bisi enda ga orang ngarap ke seduai tu. Nya kebuah sida tu nyadi ngayau suba taja Jabing enggau arap ke dua iku diri menyadi. Nyadi utai ke nyadi ba sida tu udah pulai ngayau becherita meh sida iya nama kebuah enda mujur laban bujang berani iya ke temu kitai ngelama tu tak matak diri meh. Pia deh ko orang sekerang becherita enggau sida da menua din. Ambih nya cherita enda nemu nama kebuah tak enggai depadah ka Jubin enggau Jimbau begulai ngayau tak enggai enggau. Enda datai ka kami enggai nyadi nikal meda nadai pajak kami aja tang tu meh utai ke nyadi. Angka Jabing maya nya bisi enda lantang mimpi iya maya orang ke bepadah. Angka nya kini iya tak enggai enggau tang nya ukai te iya aja. Sida serumah nadai siko enggau maya nya. Pia deh ko sida sempurai sida lupun sida gara becherita ngagai sida serumah kebuah sida kena mujur. Nya. Nyadi maya nya Jubin tu tadi nukung iya ingat ke menyadi iya mati laban munsuh kena pilus. Lama iya nadai becherita enggau orang enti dulu suba bagak enda dua iko diri menyadi tu becherita. Kenu ko leka kitai dulu ngenang sida Jubin nya. Kitai nyu ngenang orang ke rumah Bunya tu endang sigi orang ke besemak enggau rumah Gramong. Nyadi maya nya kenu ko cherita bisi sida iya ari rumah Bunya nya bala sida Ganya, sida Kalat, sida Ukar bejalai ngagai rumah Gramong ka nanya ke berita Jabing. Nya lalu ka madah ke pengawa sida ke ngayau suba meh begulai enggau Jubin seduai Jimbau. Kenu ko cherita datai sida iya ba. rumah Gramong sida lalu niki lalu nanya ke Jabing, Eh bisi iya dia tadi deh nadai mindah pia deh ko tuai rumah Gramong. Nyadi kenu ko sida lalu berandau enggau tuai rumah Gramong dia. Nyadi Jabing tu amat meda bisi temuai datai iya lalu mansang ngagai ruai tuai rumah Gramong. Apoh deh unggal kita tiga pia. Pia deh ko Jabing nanya bala sida ganya sida kalat sida ukal. Iya unggal. Oh nama pejalai kita deh unggal tak nyu baka ke bisi utai dipadah baka bisi utai ke enda tau enda degaga nyu baka ke geseh-geseh tak datai maya tu pia deh ko Jabing nanya sida iya. Ih. Bisi unggal nya meh kebuah tu ke natai datai kitu. Nyadi ka madah ke dek berita kami ke ngayau debai Jubin seduai Jimbau. Pia deh ko Ganya bejako enggau orang ke ba rumah Gramong enggau Jabing meh nya. Au ngayau kita pia kini kita ke ngayau mulau deh. Nama nadai temu rita enda padah deh. Pia deh ko Jabing. Nyadi ninga Jabing munyi nya tekenyit, Ganya, Kalat enggau Ukar. Meda Jabing enta enda nemu rita sida ke ngayau nadai padah. Nai. Enda nemu deh pia unggal. Pia Igat. Pia ku sida iya, nama dua iku diri menyadi Jubin enggau Jimau iya ke bepadah tak berat-rat madahka kitai bisi ba menua tu dang debai magang-magang dik pan bisi ga nyaut iya madah au pia deh ko seduai iya. Tang maya kami keka nurun nganti kita serumah siku nadai ga datai nyadi meda kita enda datai kami nurun kami aja. Pia deh ko Ganya Kalat enggau Ukar bejako enggau orang ke ba Rumah Gramong lebih agi Jabing. Kenu ko. Nyadi amat ta enda nemu pendiau Jabing nya. Tuai rumah pan nyup ke pengap. Ih kemaya sida ke bepadah kitu nadai kami tu nemu berita kita bisi mindah. Pia deh ko Tuai Rumah Gramong kenu ko cherita. Enda sigi dua iko menyadi nya empu madah madah ke kita ka enggau tang enti datai nadai. Pia deh ko Ganya ga nanu jako nya baru. Nyadi kenu ko cherita tak nyu telengap aja bala ari rumah Gramong sida Libut sida Manjah bela beterekap madah kediri enda nemu nadai orang madah ngagai kami kitu pia deh ko sida nya tadi kenu ko nyadi meda baka nya angka bula dua iku diri menyadi tu enda patut sema iya Jabing bula tuai rumah enda ai patut enggau bula bala ke bukai enda ke patut enda nemu. Anti dua iko nya amat bisi bepadah kitu. Pia deh ko bala sida ganya, sida kalat, sida ukal. Kenu ko cherita nya. Nyadi meda baka nya enda munyi sida tu. Dua iko nya ngaga hal tu. Nama kebuah dua iko tu tak nyelai enda dasuh bepadah tak ngelaung. Anti nya amat munyi ko sida serumah tu. Tang enda patut bula, semua nyebut enda nemu magang. Pia deh ko sida tiga nya. Nyadi kenu ko cherita, sida tiga tu pan lalu mulai kediri ke rumah lalu becherita enggau sida serumah utai ke nyadi pasal Jubin enggau Jimau ke dasuh bepadah endang sigi nadai bepadah ngagai rumah sida Geramong. Nyadi betemu enggau orang rumah Belayong, betemu enggau orang rumah Bubut, nyau datai cherita nya tadi. Kenu ko cherita. Nyadi orang ke rumah Belayong bisi ninga cherita nya debai Ganya enggau Ganya Kalat enggau Ukal. Nyadi sida tu ke endang sigi orang ke selalu bejalai kin kitu kin kitu ngagai rumah Kang ba Sempilik dia. Nyadi maya nya kenu ko cherita, berita tu datai. ba rumah Akang dia. Nyadi udah nya berita nya datai ba rumah Akang, tuai rumah Akang laban kena puas ati lalu nanya Jubin lalu nyebut utai ke ditusi orang ke ari rumah Belayung. Nyadi maya tuai rumah sida ke bejako Jubin enda munyi lalu tunging-tunging. Meh padahka Igat nama amat berita ke ditusi orang ke ari rumah Belayung nya. Enti nya amat ukai salah sida rumah Geramung enda da enggau kitai suba. Kitai meda pengawa ke digaga kitai enda mujur. Dek meda menyadi dek empu betinggal din. Nya ngai nyadi nyalahka orang ngai ngumbai orang ngai nyaup ngai nulung kitai. Nya utai ke dikereja seduai dek menyadi empu. Pia deh ko tuai rumah Akang. Nyadi kenu ko cherita nyau ke puas detukik tuai rumah Akang laban Jubin udah nadai orang agi nyagu ke iya menyadi udah nadai nyau ngako meh udah nya. Amat nadai meh kenuai iya madah ngagai rumah Geramong suba. Pia deh ko Jubin. Bah nama pengawa seduai bekenya deh. Lapa ne nya ku orang ke sigi dikandal dikarap kitai menua tu sapa enda ngelala Jabing nya. Nama gaga seduai enda madah ke iya deh. Pia deh ko tuai rumah sida iya. Aya minta ampun aku. Pia deh ko Jubin. Nyadi salah ke menua iya meh nya laban malu ke menua iya ninga rita tak iya belama ke tegal berita kering berani. Nyadi ke menua menyadi ka nguji kediri. Enda ibuh ngemai iya ngambi enti kitai nya mujur. Bisi ga lilin kami duai menyadi. Pia deh ko Jubin nyadi tu enda alah gaga baka nya meh. Amat enda alah meh tu. Munsuh iya ke betuai ke pilus nya, nya ke munuh menyadi aku Jimau. Nyadi udah tu badu meh ngereja utai ke begitu. Laban. Kitai menua tu endang sigi temu bisi raja berani, bisi orang kerian ke arap iya ke agi dudi hari pegila lusa. Enti bisi runding kitai ka begiga ke munsuh nya kin baru. Baik meh jabing nya. Pia deh ko Jubin bejako nya Igat. Enda alah deh tesal ke dek nya. Nesal dudi nadai reti utai nya udah. Ukai mimit kitai tu tinggal din suba. Uji enti sida rumah sempurai orang ke ari sekerang nyin ke datai nulung kitai suba nemu magang pengawa seduai menyadi ke beketo. Ka enda orang agi nulung kitai. Pia deh ko tuai rumah Kang bejako enggau Jubin. Kenu ko. Nya orang rumah Bunya udah nemu rumah Ribut, rumah Bubut, rumah Belayung udah nemu ulah seduai baka nya. Manah minta ampun seduai ngagai orang ke udah mati bala nya. Pia deh ko tuai rumah Kang kenu ko cherita baka ni ka minta ampun jauh amat nya orang ke ari sekerang mayuh mati suba. Kenu ko nya nyadi iya madah kediri minta ampun ngagai tuai rumah sida iya aja. Kenu ko. Nyadi maya tu, utai ke dikereja Jubin tak nadai betul asai iya. Amat munyi ku orang, laban pengawa diri ke udah salah ari pun ketegal ke malu arah ari Jabing, nyunggai nyadi utai dikereja au duduk betampun tuga bediri betebak reba. Kenu ko utai ke dikereja tudah Jubin tu. Nya meh kitai udah salah ari pun. Semua utai ke dikereja nyu enggai nyadi magang pengawa iya nyu enda entu menuku udah menyadi iya nya mati. Ka iya berunding bebalas kin bebalas ke menyadi iya kira nadai peluang laban nemu Munsuh ke nama Pilus nya suba ukai utai disatup sida iya. Anang ga diatu kediri iya aja. Suba agi idup menyadi iya tubuh dua seduai nguji ka nyaup besaup ngelaban Pilus pun enda alah. Nyadi nyau kepuas iya ke berunding kenu ko dia mia nya tadi. Minta penemu ari tuai rumah sida iya. Bendar iya bejako enggau tuai rumah nya. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah nya iya ke diatu empai aku ka igat debai kita ngayau mulau kin. Agi nyampok ke ubat enda jera. Ubat jera pia deh ko tuai rumah kang enda nemu ke dudi hari pia lusa. Enti kita bisi ati bisi runding ka balas nya penemu dek empu igat begumpul ke orang. Sapa orang ke patut debai dek. Tang aku endang sigi nekang baka engkarung madah kediri enda iya kediatu. Sega agi dek ngembuan penemu ke bingking papas baka nya malu alah ari pangan diri. Nama pemalu alah ari Jabing nya bansa kitai nya. Orang pengetan menua kitai angkat agi nama iya manah agi takut agi munsuh ngachau ngayau mulau menua kitai. Tang enti ngembuan penemu ke baka ngede nya baka seduai menyadi nya sapa tusah pia deh ko tuai rumah kang kenu ko nyadi maya nya nadai meh nemu daya nadai nemu utai ka dikereja amat salah amat. Tang kenu ko cherita laban menyadi iya Jimau udah mati nadai chara bukai laban tuai rumah kang enda alah umbuk iya kira ka ngemai Jabing nya. Ngasuh tu rumah kang nya bejako enggau rumah Geramong laban iya empu udah malu bula ngumbai Jabing nya ke takut enggai debai sida ngayau suba. Nyadi diatu iya nyau nadai runding bukai minta ampun ngagai Asun enggau Aking. Nya ga orang ke selalu kin kitu. Minta tulung dua iko nya. Ngenataika berita ngagai Jabing minta ampun lalu anti bisi peluang ka begulai enggau dek ngemai dek ngayau mulau bebalas ke utai ke udah nyadi iya ke ngalahka bansa kitai iya nya ketuai munsuh nama Pilus. Nya pan anti dek ka. Pia deh ko Jubin bejako enggau Asun enggau Aking. Nyadi kenu ko cherita Asun enggau Aking ka meh nguji madah ngagai Jabing laban seduai pan bisi dendam ga ngagai munsuh ke nama Pilus bisi bala sida iya ga mati maya nya. Nyadi bisi mati dua iko nyeka tang bekeni ko chara ka ngumbuk Jabing nya laban udah salah ari Jubin enggau Jimau suba. Nyadi seduai agi berunding bekeni ka ngemai Jabing ngagai menua munsuh iya ke betuai ke Pilus jam kitai berunding enggau aku udah udah ku jam. Nyadi peninga au cherita Jabing ba tusun ke 16 tinggal ka aku ditu. Nyadi tusun ke 17 dinga kitai baru ba maya ke ka datai. Nyadi taja pia aku minta bala kita subscribe, like and share. Nyadi peninga au cherita kitai munyi ku aku nadai entu mayuh iya ke agi ditu. Nyau meransang bala kita bekirum ke cherita. Nyadi enti nadai ka penda uhh cherita uhh cherita ke ngemai ketawa de bantai ka aku ila. Cherita Apai Sali, cherita utai bukai meh ngambi ke kena kitai beperindang nganti empai bisi orang ngirum. Cherita pengingat tuai baka tu, baka ke kenatai aku sekali tu, tak semina tinggal dua iti aja. Ukai aku ngelimat nya, enti nya enda panjai cherita kedua iti tinggal cherita jalak enggau limping nyadi ngetu kitai lama kitai ngetu ila. Haa nya utai ku aku minta bala kita nulung ngirum ke cherita enti bisi au. Nyadi nya aja, terima kasih peninga. Arap kita mujur dalam semua pengawa, Tuhan merekat kitai semua.